Нудӕсӕм хицӕн мотоӕхсӕн бригады ӕфсӕддонтӕн Ног азы бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕ ракодтой сывӕллӕтты хӕдзар Хуры тыны хъомылгӕнинӕгтӕн. Сывӕллӕттӕн балӕвар кодтой спортивон пуртитӕ, хъазӕнтӕ. Уагдонӕн та ӕрбаластой ӕрвылбон пайда кӕнынӕн хъӕугӕ техникӕ ӕмӕ алыгъуызон хойрӕгтӕ. Уымӕй уӕлдай ма Митын Дада ӕмӕ Митӕ сабитӕн бацӕттӕ кодтой равдыст. Ӕфсӕддонты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм акцитӕ ныр фӕнд кӕнынц ӕрвылаз аразын. Мы вот собрались с старшинами. Мах фембӕлдыстӕм нӕ разамындимӕ. Уынаффӕ рахастам, цӕмӕй сывӕллӕттӕн скӕнӕм ӕхсызгондзинад. Ацы аз кӕд ацы хорз хъуыддаг фыццаг хатт аразӕм, уӕд нӕ дарддӕр фӕнды ахӕм мадзӕлттӕ ӕрвылаз кӕнын. Лӕвӕрттӕ скодтам нӕхи ӕмӕ ӕфсӕддон хайады номӕй. Сывӕллӕттӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй рӕзой ӕнӕнизӕй, хӕст ма уыной. Цӕмӕй азӕй-азмӕ сывӕллӕтты хӕдзары къаддӕр хъомылгӕнинӕгтӕ уа. Уый сӕйрагдӕр у, цӕмӕй алы сывӕллон дӕр ссара бинонтӕ.